Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơnŭng đĭ kơ tơlơi yit lê. Anŭn blung hlâo kơmơi kiăng yit lê mơtă mơtăn brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh tơlơi hơdip ƀing phung Yuan kơnuk kơna. Đang tơ ñu wơ̆t kơ ană ƀuôn sang rŭng lŭm ta kơ bruă khua Mi đĭ phrâo anai. Anŭn tổng thống Donald Trump đĭ anai lĕ hiư̆m pă lĕ ñu rŭng lĕ ñu hil pơmă kơ bruă đĭ, đĭ nua kơ tơlơi ring ja. Anŭn tơlơi anai ta pơƀuh tơlơi abih bang bruă rĭm čar. Yua hơget tơlơi arăng hmâo rŏng thung sia ôh. Yua čar ƀơi hmâo soh tơlơi phiăn čar anŭn ñu yua sĭt đĭ nua kơ tơlơi ring ja anai. Anŭn mơi bơni ta ƀă lŏn ala brơi sem lăng ƀuh hơdră kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai wơ̆t ană ƀuôn sang kơ ñu hăng mơnuih kơnuk kơna hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn ană ƀuôn sang hăng ƀing kơnuk kơna lĕ ñu phara. Pơ ană ƀuôn sang kiăng ƀing mơnuih thâo hluh kơ bruă kơ tơlơi keh kar tơlơi phiăn mơnuih ñu kiăng. Pơ ƀing mơnuih kơnơ̆ng mă bruă công ty ƀôdah kơnơ̆ng bơni đang lĕ ñu rŭng yơh. Ƀing sĭ mlĕ. Yua hơget lĕ ƀu hmâo lợi nhuận kơ ñu ôh. Yua anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi video ƀơi lŏn anai hăng tổng thống Donald Trump tơlơi yit lê áp thuế Việt Nam. Tơlơi kơtrŏ mơ̆ng tơlơi hơdip mơni pơnăp. Hiư̆m pă kơ ñu jing. Anai brơi sem lăng ƀiă wa, ƀuôn sang kơ ƀing. Be out here. We didn't want to bring out the big charts because it had no chance of standing. Fortunately, we came off with a little smaller chart. China, first row, 67%. That's tariff charged to the USA. So we're gonna be charging a discounted reciprocal tariff of 34%. I think, in other words, they charge us, we charge them. We charge them less, so how can anybody be upset? They will be, because we never charge anybody anything, but now we're gonna charge. Vietnam, great negotiators, great people. They like me, I like them. The problem is they charge us 90%. We're gonna charge them 46% tariff. Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm mùng 2 tháng 4 giờ Mỹ. Ơ, ƀuh yơh. Lăm lơ dua blan pă, kơ tơlơi mơdah anai, áp thuế Việt Nam anai. Tui hơdră tơlơi ñu mơdah, kơ tơlơi yit lê, mlĕ thâo kơ Việt Nam. Anŭn Việt Nam ră anai kơ tơlơi ñu rŭng tăm yơh, kơ tơlơi ngă rơkâo ngă hră. Mơi mă tơlơi pơhing anai, mơ̆ng BBC. Anŭn BBC anai lĕ tơlơi yit lê, tui Việt Nam kơ tơlơi áp thuế anai lĕ hiư̆m pă. Ñu mơ̆ tơlơi mơak mơ̆. Ƀôdah hăng tơlơi ñu rŭng răng. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng, mơ̆ng pă ñu kơbiă, kơbiă mơ̆ng tơlơi ñu, mơ̆ng hlâo ƀu thâo đĭ piar ôh, kơ tơlơi đóng thuế anai. Pơ yua hơget Việt Nam ñu kơtrŏ arăng đóng thuế ñu lu lĕ. Yua hiư̆m pă čar arăng gah lĕ brơi ƀơ̆ng đĭ mơ̆. Laih dơ̆ng tơlơi lŏn čar arăng kơjăp mơ̆, lĕ truh jia ƀiă đôč. Pơ lŏn čar lĕ rĭm thŭn, kơnap ƀun, laih dơ̆ng hiư̆m pă arăng đóng thuế ñu kơtrŏ. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi phóng viên BBC. Mỹ đã tuyên bố áp mức thuế 46% đối với hàng nhập khẩu từ Việt Nam, có hiệu lực từ ngày 9 tháng 4. Mức này nằm trong nhóm các nước bị áp thuế cao nhất, chỉ sau Campuchia 49%, Lào 48% và Madagascar 47%. Dù đã có nhiều dự đoán rằng Việt Nam, một trong những nước có thặng dư thương mại với Mỹ lớn nhất trên thế giới, sẽ đặc biệt dễ bị tổn hại, nhưng con số 46% vẫn khiến Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Môi trường Việt Nam Phùng Đức Tiến và nhiều người chếnh choáng. Ngay sau thông báo trên, vào sáng ngày 3 tháng 4 năm 2025 tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp với các lãnh đạo bộ ngành. Ông Chính yêu cầu thành lập ngay tổ phản ứng nhanh, giao Phó Thủ tướng Hồ Đức Phước chủ trì, chỉ đạo các bộ ngành, tổ chức lắng nghe ý kiến từ các doanh nghiệp, trong đó có các doanh nghiệp xuất khẩu lớn. Dữ liệu thống kê về kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Mỹ từ Cục Hải quan cho hay, năm 2024, Việt Nam xuất khẩu 119,5 tỷ đô la Mỹ vào Mỹ, trong khi nhập khẩu từ thị trường này 15,1 tỷ đô la Mỹ. Con số thống kê từ phía Mỹ thậm chí còn cao hơn. Mỹ nhập khẩu 136,6 tỷ đô la Mỹ hàng hóa từ Việt Nam, trong khi chỉ xuất khẩu hơn 13 tỷ đô la Mỹ theo chiều ngược lại. Có thâm hụt là 123,5 tỷ đô la Mỹ. Nếu mức thuế này không được đàm phán lại hoặc giảm nhẹ, tác động đến Việt Nam sẽ là thảm khốc. Ih ƀuh yơh. Tơdah hơdră anai lĕ ƀu hmâo păt đĭ ôh, ƀu dŏ đĭ piar ôh, anŭn tơlơi Việt Nam lĕ ñu tơlơi gleh glan yơh, mơ̆ng ñu yua thảm khốc kơ tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi thương mại tự do, kơ tơlơi toàn bài thế giới anai kơ tơlơi sĭ mlĕ anai rai ƀơi anih čar Mi. Anŭn tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo pơmĭn ôh kơ tơlơi tương lai kơ tơ ñu, hlâo kơ ñu thực thi mơ̆ng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng mă tơƀañ thực thi, thực thi mơ̆ng tơlơi phiăn anai ñu mă, dơ̆ng ñu tŭ ư hăng Trung Quốc, mŭt tơma lŏn čar ñu pô, laih dơ̆ng brơi công ty Trung Quốc xâm nhập pơ anŭn, laih dơ̆ng tơlơi lắp ráp máy móc, laih dơ̆ng dram gơnam, laih dơ̆ng dán mác Việt Nam samơ̆ hàng Trung Quốc. Leh dơ̆ng dua pơ čar Việt Nam hăng Trung Quốc anai ñu áp thuế, sa Trung Quốc mơ̆, hmâo áp thuế Trung Quốc đến Việt Nam. Việt Nam anai hăng Trung Quốc jing mơ̆ ruột. Anŭn sa anai ta ƀuh tơlơi anai, hăng anai lĕ ta ƀuh lu mơnuih amăng tơlơi doanh nghiệp, mă bruă công ty anai, công ty adih anai rŭng anai. Ƀu thâo krăn ôh tương lai kơ pơ anăp leh dơ̆ng mơnuih Việt Nam, kơ tơlơi pih ƀơ̆ng sĭ anai, kơ tơlơi đĭ pian mơ̆, ƀôdah hiư̆m ƀơi, ñu đom čưh nao hăng tơlơi čar Mi ră anai tơ ƀơi. Anŭn tơdah ñu đom nua kơ tơlơi čar Mi pơ Trung Quốc. Pơ tơdah ñu păn kơ Trung Quốc pơ Mi, hiư̆m pă dua gah tơlơi găn anai tơlơi Việt Nam anai thâo khŏk yơh kơ tơlơi sĭ mlĕ anai. Tơm brơi đom brơi blan đom dih ñu tui sĭ mlĕ, Mi ƀu blơi tơ ñu, ñu sĭ kơ Trung Quốc. Pơ anai áp thuế anai hiư̆m pă, tơdah ñu sĭ Trung Quốc, buộc Trung Quốc phải nâng giá thuế tơ ñu. Leh dơ̆ng thậm chí ñu pơtrŭn nua cà phê, ƀôdah tiu, ƀôdah kơtor, ƀôdah pơdai. Khŏm pơđĭ nua tơ ñu, nua kơ tơlơi ring čar tơ ñu. Anŭn tơlơi ring čar, tơlơi rim čar, tơlơi ta ƀuh hmâo soh ôh, samơ̆ soh arăng lĕ ring čar djơ̆ hơnơ̆ng gơ̆. Yua hơget čar Mi áp thuế Việt Nam, với Trung Quốc tơlơi kơtrâo, hăng tơlơi pih ƀơ̆ng. Leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơ bruă kơ ñu ngă, dŭm bruă ñu ngă, dŭm bruă kơ ñu ƀu thâo thực thi ôh ƀơi anăp Liên Hợp Quốc. Yua anŭn ƀă, anai mơi brơi sem, mơi sem lăng brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi rĕ anai. Giáo sư danh dự Carl Thayer từ Đại học New South Wales, Úc nói với BBC News tiếng Việt vào ngày 3 tháng 4. Theo ông, mức thuế mà Mỹ áp dụng với Việt Nam cao hơn các đối thủ cạnh tranh là Ấn Độ, Indonesia, Thái Lan và Malaysia trong các lĩnh vực chính như dệt may, giày dép, điện tử, vân vân. Điều này cộng với sự chậm lại trong tăng trưởng toàn cầu, đặc biệt là ở Trung Quốc và Liên minh châu Âu, hy vọng đạt được tốc độ tăng trưởng GDP 8% vào năm 2025 của Việt Nam sẽ bị dập tắt, giáo sư Thayer nói. Nhận định của giáo sư Thayer ngược với quyết tâm của giới lãnh đạo Việt Nam. Trong cuộc họp khẩn của Thường trực Chính phủ Việt Nam với lãnh đạo các bộ ngành vào sáng 3 tháng 4, chỉ vài giờ sau thời điểm ông Trump công bố mức thuế mới, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nêu lên những thách thức lớn mà nước đi của Mỹ tạo ra cho phía Việt Nam. Tuy nhiên, ông Chính vẫn nhấn mạnh rằng mục tiêu tăng trưởng 8% trong năm 2025 là không thay đổi. Phản ứng của doanh nghiệp và người lao động tại Việt Nam. Phản ứng người làm việc tại Việt Nam, lao động tại Việt Nam kơ bruă pih, kơ tơlơi công ty anai hiư̆m pă lĕ, công nhân Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. 90% tổng lượng hàng hóa nhập khẩu từ Việt Nam, trong khi những người lao động lại canh cánh nỗi lo mất việc. Ƀơi yơh. Anai arăng anai phỏng vấn ƀing tơpul công nhân mă bruă amăng công ty anai. Con giật mình mất thì mình biết tìm ở đâu ra cái công việc, công lương nó ổn định như vậy. Rồi bây giờ lương nó ổn định là nghe nói mất việc là mình sẽ buồn. Lúc đó là mình không có tiền để mà mình trang trải cho hai đứa con đi học. Ƀơi yơh. Ƀơi tơdah kơ tơlơi anai lĕ, rơngiă bruă anai hiư̆m pă mơnuih ƀôn sang, rơngiă bruă mơnuih yua năm tuh yua kơ bruă kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi công ngăn leh dơ̆ng mơnuih mă bruă công nhân hmâo mơ̆ công ty anŭn tla. Yua kơ tuh ñu nua lu đơi kơ čar anŭn. Ƀơi yơh. Đấy, cái thuế 25% đồng nghĩa với chuyện là anh không thể xuất khẩu được gỗ gì nữa. Công ty của mình đang là các đối tác khách hàng bên mình đang phần lớn là các công ty của Nhật và trong các cái ngành ô tô, máy gia dụng, điện dân dụng cũng như là các ngành sản xuất máy in. Thế là khi mà phần lớn các khách hàng đều có thị trường xuất khẩu sang Mỹ thì chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Và với cái mức độ ảnh hưởng chắc mình suy nghĩ cũng sẽ khá là nhiều. Bây giờ đang là, ví dụ đang là sản lượng đang là 100% thì chắc chắn cái sản lượng sẽ bị được, sẽ bị giảm đi khá nhiều. Nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cái nền kinh tế vĩ mô của Việt Nam. Nhưng mà hiện tại là của cá nhân em thì em cũng không có quan tâm nhiều về vấn đề đấy lắm á. Vâng, chắc em cũng chẳng là yêu quý ông, em chỉ là hơi ngưỡng mộ ông thôi, bởi vì là Yua anŭn tơ ƀing sinh viên đại học, tơlơi arăng phỏng vấn tơ ñu kơ bruă hiư̆m pă khua Mi tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu ngă. Anŭn ñu lĕ kâo ƀu quý ñu ôh, leh dơ̆ng kâo bơni kơ ñu, leh ñu thâo git gai lŏn čar kơ ñu pô. Leh dơ̆ng thâo djă ngăn, leh dơ̆ng thâo khăp mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu. Anŭn brơi sem mơ̆k kơ tơlơi sinh viên đại học Việt Nam. Ông phản động hay là cái cách ông mà tự kiểm soát từ tài chính hay là đất nước của mình một cách rất là tốt và là quá là thông thái luôn. Và em thấy ông là không chỉ là một tổng thống giỏi mà ông còn là một trong những tỷ phú giỏi về mảng kiếm tiền cho đất nước. Tự nhiên thôi. Chúng ta thấy cây xăng lại không ủng hộ Việt Nam cái gì, thậm chí cảm giác như ông đánh vào Việt Nam. Nói chung là về cái chuyện riêng mà cái chuyện đấy nó cũng giảm đi nhiều. Ƀơi yơh. Yua anŭn ƀing ană ƀôn sang kơ ñu wơ̆t ƀing sinh viên ñu kơ tơlơi lĕ anai ñu pha rơan tăm yơh. Anŭn čơkơi ih tha anai lĕ rŏ ruai hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ hơnai lĕ Mi ƀu khăp kơ ñu thậm chí ñu chống kơ tơlơi pơgăn hĭ kơ tơlơi hơdip mơnuih Việt Nam dŏng hiư̆m ƀơi. Mơ̆ng hlâo dih rơnŭk anai lĕ ñu pha ra. Anŭn mơ̆ng anai mơi tơlơi čun anŭn tơlơi yit lĕ bơni ƀôn sang khăp ing Jrai New Free. Mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi mơđung dơ̆ng kơ tơlơi yit lĕ. Kơnuk kơna Yuan rŭng răng yua kơ Mi áp thuế tơ ñu kơ tơlơi kông ngăn wơ̆t mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu pô. Hơnai lu mơnuih tŭ ƀlŏng bơngăt kơ bruă mă mơ̆ng anih công ty djăp công ty anai công ty dih. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng krăp rơmông.